Pamiarsa, pamargin vaksinasi COVID-19 raja katincapang ring Kabupaten Buleleng sane katujuang majeng krama sampun mamargi kantos 57% utawi langkungan 300.000 diri krama. Satuan Gugus Tugas COVID-19 Kabupaten Buleleng sayan rajeg nincapang pamargin vaksinasi majeng krama sane mayusa langkungan 18 warsa. Manut data kantos tanggal 5 Juli warsa 2021, capaian vaksinasi ring Buleleng sampun kantos 57,50% utawi langkungan 300.000 krama. Capaian vaksinasi ring Buleleng inucap kakantenang ageng, sangkaning Kabupaten Buleleng pinaka kabupaten antuk wewidangan pinih jimbar ring Bali. Pola vaksinasi sane sadurungnyane ring Kecamatan rauh mangkin kauwah, malarapan nganggen skema ngwedar ring daerah padat penduduk. Sekda Buleleng sane sapisanan pinaka Sekretaris Gugus Tugas COVID-19 Buleleng Gede Suyasa nlatarang, wilangan 57,50 puniki rumasuk ageng. Galahé mangkin taler katargetang malih antuk manggihin langkungan 70% pamargin vaksinasi. Kita sudah mendekati 57, sudah 57% lebih. Ya, sudah di atas 300.000, 327.000. Itu polanya masih kecamatan, Pak? Sudah menyebar. Kita merubah pola, tidak semata-mata langsung pada satu kecamatan, tapi sudah menentukan satu tingkat kepadatan. Jadi bisa jadi misalnya kota, kita bisa tidak 70%, tapi 100% kita cari kalau memang ada, ya. Yang kedua, data real warga yang bersangkutan ada di tempat. Karena kalau database kita selama ini menghitungnya kan jumlah orang dalam data. Ternyata setelah kita buka vaksinasi, beberapa tim menunggu, tidak ada yang datang atau sedikit sekali datang. Suyasa taler nguduhang majeng krama mangda nguningayang angga yening durung polih vaksinasi, mangda petugas kesehatan sida nyelehin krama tur kaicen vaksinasi. Komang Yuda, Bali TV.